Pegang dulu, pegang di balakang. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.